noche con la presencia de todos los presentes. Aquí internacionalmente lo tenemos a la señorita Marisol Son Ramírez, a su entrenador de parlantes, Kevin Mayorga, más conocido como a la Bella Salerosa. La señorita nos va a alentar con una buena música para nuestro gran amigo Francisco Peche Gariza, que es una persona polifuncional, una persona muy alegre y muy liberal, ¿no? Porque ¿no? Y lo que esperamos es que Dios mío, el Señor Milagro, señorita Marisol, ¿cuál va a ser su primera canción? Bueno, no sé, muchas gracias, estoy acá presente, como le prometí a mi amigo Francisco. No, él es el único que siempre me comenta en el Facebook, yo también converso con él, como amistades, ¿no? Sí, porque él es liberal, él es liberal, ¿no? Y agradeciendo, pues, agradeciendo a mi padrino, gracias por los vestuarios de las chicas Son Ramírez, por la minifaldita que todos los sábados nos pone al día con la ropa.